Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ samanussānaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ. sammāsambuddho, dhammo ca desito, niyyāniko upasamiko, parinibbāniko, saṅgho cakkhāmi sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya, dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evampakā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ hoti nāma ajātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparittā, appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā akarasmā gaṇabhāriyaṃ sabbaditā. Tasmiṃ bhagavanti brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhī supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ Srīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanā ḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādā bhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ putte na therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabba pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā ำสมาธิ ทำสมาธิ ทำความเพียรในช่วงเช้า บรรยากาศดีนะ ตื่นไว ตื่นไวก็ได้ทำสมาธิเยอะนะ ได้เวลาในการทำความเพียรเยอะ ได้เปรียบ ได้เปรียบเขา คนตื่นช้าจะได้งานน้อยนะ ตื่นช้าได้งานน้อย ตื่นไวจะได้งานมากนะ เหมือนกัน เราก็ทำหน้าที่ของเรานะ อย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ เท่าที่เราจะทำได้ โยมก็ทำหน้าที่ของโยมนะ ญาติโยม อุปัฏฐากอุปถัมภ์ ใส่บาตรใส่พก ก็ทำหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกานะ เราเป็นพระภิกษุก็ทำหน้าที่ของเรานะ ทำวัตรสวดมนต์ เจริญสตินะ นั่งภาวนา ดูลมหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เอาสติไปกำหนดดู กำหนดรู้ รู้ว่าเราหายใจเข้า รู้ว่าเราหายใจออกนะ ตามดู ตามรู้ อยู่ทุกขณะจิตนะ ถ้าเราเผลอมันก็จะคิดออกไปข้างนอก คิดไป คิดไป ไม่อยู่กับตัว ไม่อยู่กับกาย ออกไปแล้วก็ดึงกลับมาอยู่ที่ลมเหมือนเดิม สติ ความระลึกได้ หรือว่าความรู้สึก ความรู้สึกไปดู หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้นะ ก็ทำไป เหมือนกับเราเคยทำนะ เบาๆ ทำเบาๆ นะ ดูเบาๆ นะ เคร่งเกินไปก็ไม่ได้ หย่อนเกินไปก็ตามไม่ทันนะ เคร่งเกินไปก็ทำให้เหนื่อยนะ เอาพอดีพอดี ทางสายกลางนะ เอาพอดีพอดี ลมหายใจเข้าก็รู้อยู่ อานาปานสติ มีสติอยู่กับลมเข้าออก อานาปานสตินะ หนทางแห่งความพ้นทุกข์นะ หนทางแห่งความพ้นทุกข์ ดูไปเรื่อยๆ ความทุกข์มันจะเกิด ทุกข์มันจะเกิด เพราะว่าเราไม่เคยดูมันเลย มันก็จะขัดขืนเรา มันก็จะขัดขืน ไม่อยากดูบ้าง เหนื่อยบ้าง เกิดความทุกข์บ้าง ความเพียรน้อยบ้าง อินทรีย์ไม่ค่อยมี มันก็จะเกิดความท้อ ฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจ ตั้งใจทำไปเรื่อยๆ จนกว่าสมควรแก่เวลา ค่อยแผ่เมตตา ทิศ ให้ครับ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาบนโลก Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราพุชฌะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เถิด ให้พรพร้อมกัน Yathā vārivahā pūreva samijjhantu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. กราบพระพร้อมกัน Sabbattha āpattiyo ārocemi. Sabbattha āpattiyo ārocemi. Sabbattha āpattiyo ārocemi. Sabbagarūrahuka āpattiyo ārocemi. Sabbattha āpattiyo ārocemi. Sabbattha āpattiyo ārocemi. Sabbagarūrahuka āpattiyo ārocemi. Ahaṃ bhante sabbaurānanavajjikāyiko āpattiyo āpajjitā tumhaṃ mūle paṭidesehi. Ahaṃ bhante sabbaurānanavajjikāyo ukāsa ahaṃ bhante passāmi āpajjitā tumhaṃ mūle. Sādhu sudhu bhante saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu sudhu bhante saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu sudhu bhante saṃvarissāmi. Na punevaṃ karissāmi. Na punevaṃ bhāsissāmi. Na punevaṃ cintayissāmi. Tatiyampi sādhu sudhu bhante saṃvarissāmi. Na punevaṃ karissāmi. Na punevaṃ bhāsissāmi. Na punevaṃ cintayissāmi. Ahaṃ bhante sabbaurānanavajjikāyo āpattiyo āpajjitā tumhaṃ mūle paṭidesehi. Ukāsa passatha bhanteta āpattiyo. Ahaṃ passāmi. Āyasmiṃ bhante saṃvareyyātha. Sādhu sudhu ahaṃ saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu sudhu ahaṃ saṃvarissāmi. Ukāsa passatha bhanteta āpattiyo. Āyasmiṃ bhante saṃvareyyātha. Dutiyampi sādhu sudhu āvuso saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu sudhu āvuso saṃvarissāmi. Na punevaṃ karissāmi. Na punevaṃ bhāsissāmi. Na punevaṃ cintayissāmi. ครับ ขออนุญาตบอกโยมนะ ฝากโยมบอกด้วยนะ แค่นี้กันเด้อ จะบิณฑบาตแล้ว